di señora Ruthmilda Larmonie, Minister di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar. Nos elogio pa bo pashon pa e tres pilarnan ku ta desaroyo sosial, labor i bienestar. Kada un di esakinan aki tambe tin kuido mará na nan i nos tin e pleno konfiansa ku kada un di e pilarnan aki lo sobresalí ku e bon kuido. Nos den kuido i enfermeria ta sostené e lucha aki. Danki un bia mas, nos a sinti falta ku señora Larmonie no por ta ei presente, pero nos ta apresiá pasobra nos por bisa bo tambe ta di kas. Un felis anochi pabien na tur enfermero. Na promé lugá mi tin ku bisa si, Covid a hasi nos konsiente ku enfermeronan ta e yabi di speransa, ta e inspirashon pa humanidat. Anto esun ku no ke kere mester por sa, pasobra ta e forsa ei a hasi boso úniko. Ami ta bendishoná di ta di yu di un enfermera, pasobra esei ta duna mi e forsa mi ta kere tambe pa mi por sigui traha ku e amor i e pashon i tambe sin lubidá un eks sindikalista di CBV i awe mi ta mira un diferensha i e forsa ora nan ta bisa ku den sindikalismo no tin hoben, segun mi e sindikato aki ta e sindikato ku mas hoben ta traha ku pashon, ku kurason pa e trabou sigur e liña di kuido ku ta pone pa nos tur ta aki awe. Ke men mi ta spera sigur pasobra ta un fiesta nos tin, ke men nos ta ei pa kombersá, nos ta ei pa disfrutá, pero tambe kòrda semper ku despues di trabou tin bida, tin selebrashon, pero semper bai kòrda riba e pashon prinsipal dikon nos ta ei. Nos por ke hopi kos, por ta nos no haña tur kos mesora, Pero e gratitut prinsipal ta di Dios bo tene. Anto bo no mester preokupá ku kisas no tur kos ku nos ke proponé ta logra, pero lokual ku Dios proponé semper ta bin bèrdat. Ke men esei mi ta deseá boso tur, anto hasi semper pa e trabou ku boso tin, boso hasié ku pashon. Paso un enfermero sin pashon pa su trabou, Nos liña di kuido ta crash. Ke men ta bosnan ta esun ku ta pone nos sigui biba. Danki, anto disfruta di boso dia. Esaki tambe nos ta duna bo. Nos ta spera ku señora Larmonie lo tin un nechi lugá sigur na nòmber di nos miembronan. Nos ta yama tambe awenochi.